Hi, mga bay, so ilang araw na lang naman at pasukan na. So, as a tambay na walang magawa sa bahay, magawas la kon maruruyag, magikudgod basta ayaton. So, ano, tara? So, ayan na, makadto kami ha Binahaan River. As you can see, ano, nagbabaktas la kami ngada ni tita. Kay waray la, trip la namon. Bisan nagpaparaso, go la. Balitaw kaya namon mga upod, aadto na. Tungod na waray man sarakyan, nagbaktas la kami nga duha. Pero pag-iabot namon ha Lumbiahay, umabot gihapon an akon barkada. Basta ngani kami naagi hini dinhi nga tulay, dadamo nga memories an nabalik. Kaya ikaw kon taga-Jaro or taga-Pastrana ka, maaram ka kon hain inin dapit. Mas mahusay na hiya yana kaysa dati. Mahawan ngan sementado na gihapon it ubos. Ini nga tulay, saksihan ngatanan han pangkawarayan han molupyo. Nga intawon hasta yana nahigagamitan la gihapon. Mahitungod nga waray man tubig nga permanente ha amon. Ini nga tulay nagsilbi ha amon nga hero han panahon han sakuna ug bagyo, nga kon diin nagkakawarayan ngani tubig, hiya an nagigin daupan han mga tawo. So, fast forward, ano, adi na kami iton harani ha Binahaan River. Naagi kami ha Barangay Tingeb, Pastrana, Leyte. Kon makita kamo, may mga karay-karay na tibaw kay tipagpapatron na yana nga June 12. June 11 pala. So, ini dinhi nga part, lumugas na kami, kay magbabaktas na la kami tikadto han amon pwesto. Kon gusto ngay-an niyo kumarigo gihap dinhi, may-ada entrance na tag 10 kada hulo. Makita kamo may mga bata nga nagbabantay ha gate. Hira ito tagabantay para han entrance. Ngan kon igsusulod niyo an iyo motor, may-ada gihapon entrance na tag 20. Pero every Saturday ngan Sunday man la may entrance. If gusto niyo magpahagnaw, pinamilya, mga sangkay, pwede kamo makanhi. Mo pa yun didi. Ito man didi. Oh. Gia! Gia! Time check, 4:26 na iton kulop, nangunguli na kami hito dida na part. Waray na ak masyado makapag-video han nagkikinarigo kami kay na-busy na pag-inirignom. So, asya la adto. Thank you for watching. See you in my next vlog.